Kokti sal horo sakni nogono kotok sorowi thwikha bisi 37ni umorni khoroksa phwrwngnaijwk mung Ruma Chakraborty. Nokni doga berepjak khe bihikno kotok sorojak nukmani yagulo Maharani outpost o koktwma rohorkha bwsai. Koktwma mankheno amchaio phai sokpaikha Maharani outpost tei RK Pur thanani police. Sakni nogono kotok sorwi bisi 37ni umorni khoroksa phwrwngnaijwk thwimani patimungo kwmangmao kwlaijak nukhungni borokno khobwi amchaini joto lukurok. Kotok sorwi thwinai hamjwkni mung Ruma Chakraborty. Koktwmao saimanjakha, kokti sal nokni joto borokno khogwi sakni thuyam nogono rutuku bai ceiling fan o kotok sorwi thwikha Udaipurni Maharani Nuapari amchaini khoroksa phwrwngnaijwk mung Ruma Chakraborty. Nokni duga berepjak khe bihikno kotok sorojak nukmani yagulo logi logino Maharani outpost o koktwma rohorkha bwsai. Koktwma mankheno amchaio phai sokpaikha Maharani outpost tei RK Pur thanani police. Police sokphaimani yagulo duga berepjakno phiyokmani yagulo patimungno twiwi kaisumwi naikha police. Patimungno twiwi mungsa kok sana nailiya kotok sorwi thwinai Ruma Chakrabortyni bwsai tei nukhungni borokrok. Police ni khakhamung mungsaswk patimungno twiwi bwsai bai kok banglaimani yagulo o patimung patikhana hwnwi. Phiyaba postmortem report phaimani yagulo swrai swrai wngnai hwnwi sakha police. কোন ঘন্টাখানেক আগে বিজয় শাহ আমাদের ওপিতে লোক পাঠায় খবর দিয়েছে যে ওনার স্ত্রী আত্মহত্যা করছে। এই খবর পাই আমি সঙ্গে সঙ্গে, যেহেতু এটা মহিলা, তো ওমেন পিএসকে খবর দেই। খবর দেওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমি আসি। তখন দেখলাম যে পুরা ঘরের দরজা টরজা সব বন্ধ, তো জানালাটা খোলা, তো দেখলাম যে উনি সুইসাইড করে। এই মৃত্যুর কারণ সম্বন্ধে কি কোনো তথ্য আছে আপনার কাছে? না, এটা তো আমি বলতে পারবো না, ওটা পিএম রিপোর্ট আসলে বোঝা যাবে। বা পারিবারিক ঝামেলা বা অন্য কিছু, এরকম কিছু? এসব আমি কিছু জানি না, বা কেউ আমাকে রিপোর্টও করে report. Mang kwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Gumoti Hangkor Sakam nogo rohorkha bono police. Sakni nogono kotok sorwi bisi 37ni umorni khoroksa phwrwngnaijwk thwimani patimungo kha khamao kwlaijak nukhungni borokno khobwi amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.